20 tarikha. Oro main chini je taklaini chongmarini je abo wngkha to restore the democracy, rule of law, constitution samung tangya, abono khainani. Abo tangya hwnkhe je employment opportunity, everything last 5 years it was denied. Abo sekjak. Abono abo bwskang narwgwi chwng taklaini i chongmari thang tongo. Ebong chongmari o taklai chini je chwng 47 oro karikha, kaisa independent no chwng phatar hoite bono support rinai. Tai je oro 24, more than 50%, ordek ni slai kwbang wngkha sikla, orthat kwtal, educated, young, talented, tai lukurok bai loi wngwi samung tangnai, amtwino chwng taklai abo khlai. Sir, tini ni o sal absolute majority chwng o confident nwi nokhor. Tipra Motha ni bwkhak tei sir tamo response rwkha? Tipra Motha ni borom gwnang chairman bo sahorkha miyano ano. Chwng Article 244A naio. Abo je geographical integration sakha Article 244A Council Cabinet khainai hinwi sajak kha. Kintu kubui kubui Tipra Motha je aborokno chaitokmani, chini hukumu, chini rang ajimung ba economy, chini history, culture, language, Article 244A bisingo aswk mungsa bo kwrwi. So, aboni slaibo kwrak, aboni slaibo taibo kuchuk, powerful, amtwi autonomy chwng sannai ek loge, ebong abono joint statement khai chwng lukurokni thani yapharwi rwnai. Ani o abono bo chwng reply manya kho, nabo khaiya kho, habo khaiya kho, chwng naising tongo, ebong tabuk jora bo saklai tongo, Tipra Motha jodi phaio, dorkar nangkhai chini chwng candidate saklai phano, chwng borokno noroi chwng adjust khai. Congress ni bwkhak twi 12ta jora biya jora abo tongmani, chini khumbo borok tai kaisa sankha, so bono bo gosikha. Borok sakha sonjao borokni Central Election Committee meeting tongo, asa khaio abo wngnaiya. Jai hok, chwng ja alochona wngkha, base khai abono chwng open narwkha. Ha, onno ke bolse jani. Simi tongo hwnkhe Tipra Motha bai CPM ni phasing tei bo bai tei seat sharing ni bwswk, bwswk. Ang sakha bile, chwng abo khlai phano alochona, bo to koklam tablai khe wngnai. Jemon Congress bai chwng 13ta phaimani, aboni bagwi chwng more than six times chasuk. Tipra Motha bai achuk mano, Tipra Motha bai achuk, achuk kha, achuk yang achuk, achuk kha. Taibo achuk kha. Abo to ang oro bai kha. Oro saimanya. Chwng bwkha bwkha khulugwino Tipra Motha bai adjust khainani chwng rak ponto chwng chaito. Tumai.